Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó mor Rohingya báiyain, bóinain, murubbi házarat ókkol, maa hála ókkol, onora keén asó? Alhamdulillah. Allah pak tabarak wa taala onorar dua borokote añára aram raikké, héndilla onora aram asó buli acá gorí. Zeddúr aram táka foittó, héddúr tó honó dhemake dilor modde héddúr ki nái, aram nái, aram nái. Perecani, perecani hon hotá gán en óile, añárar Amir sábore ziyán niki hailla Bangladecór kessú fulice gereftar goijjé. Bout zonottún ki aibó, Bangladecór modde ba aró Sitangor modde gorér ki? En hoiré bout zonottún ki aibó, sual aibó. Sual yiánor juab óilde, íba nizor bibi loi bout bosóror Saudi Arabor modde zibá niki híbar bibi accíl, fuain suain loi, e híbare Saudi Arabottu tái fakká rai Thailand bái Bangladec gólai. Tó bout din baade bibi zehón aiccé, bibir loi dola óibolla buliyóre giyé de héçe, añárar koum to koum, macállah. Mane na, Allah bera tabbe gire alok gólai diye, mane añárar jisimor modde thiañ loi besa za de, héndilla mis gorí diye, fán gorí ore besa zaibo añára. Te hén hísabe bibir loi dola óito giyé de héçe dóra háiye, híbar nizor bibiye dóra háiye. Baade de asé aró híbar fua dóra aró duwá maiyafua, baade de asé aró uggwá bura fua. Abu Ammar tará, Muhaddis sáb, Moulovi Mustak tará, itará fañszon, tinnwá maiyafua, uggwá bura fua, ar uggwá Bangali, baade de asé itará fañszon eriya. Ini ki háiye? Dóra háiye, yiánor perecani, ocánti. Toi ocánti goríyore, perecani goríyore górot boi tákitam né? No. Añára zehón bidec así, social mediat así, añára social mediar diyore awaz dite, kiyólla táke zin niki Bangladecór modde refugee campor modde, azad decór modde awaz di faribó de nizor hókolla. Héndilla manúic zará asé, tarár hañsé añár torfóttu ekkán aros, ó báiyain ókkol, en thaimor modde boi tákiyore góror modde jowal kúsaribar wokto no. En thaimor modde añárar Amir sáb Ataullar, Háfez Ataullar riháilla buliyore onora ki gorí faror só? Boi táke de wokto no, beggín ekku fúañti neliyore ki do awaz do. Añárar Amir sáb yó honókkan ki nái, íba hosúri goijjé de no, íba añárar hókolla, añárar hók añárare dibolla, añárare zulúm gorédde, eçé át dito giyé de íba. Añárar hefazotolla buliyore giyé de. Íbar personal honókkan ducmoni zahér goittó giyé de no. Añárar Amir sáb íbare zetukkún mani eri no de, etukkún añára yián ki no goijjum, bon no goijjum, dórar foille añárare mari félo. En hoiré ki do awaz do. Aijja zodi tuáñr fua, tuáñr bái, tuáñr baf, endilla zodi dukót foitto, tuñí ki goittá? One ki goittá? Héndilla nizor baf, nizor bái, nizor fua mone goríyore onora nelo rasta neli zogói. Kemor bútottún rasta neli zogói, awaz do, zeddúr fare héddúr. Añárar Amir sáb yó no terrorist, no yó atongkowadi, no yó bagi, no kessú no híba, íba añárar hókolla buliyore, añárar difálla, añárar hók añárare loi dibolla, añárar decór modde añárar gór bari, añárar gór bari zolai di félaiye, tiañ foicá dóngco gorí félaiye, maa boinaindóre bicí ki goijjé, nuksan goijjé, añárar doulot óite, añárar laif óite, gúñça zindigi Moge ki gorí félaiye, Mog Bormaye zulúm gorí gorí, zulúm gorí gorí añárare ki gorí dóngco gorí félaiye. Honikka addoiya nái, honikka matoiya nái. Etidin baade uggwá matoiya, matoiya to bicí accíl, ham goróiya honikka no accíl. Tarár loi juab doiya honikka no accíl. Ottú tái matoiya accíl de. Aijja añárar torfóttun íba giyé de juab dibolla. Íba honó dhaháttun añárare zulúm no goré. Íbar zoriya añára honó dhaháttun ki no fai, tokolif no fai, en hoiré ki do awaz do. Ar e hotágan Bangladec sorkar, Daktor Muhammod Yunus sáb, one zodi añár hotágan fúnoren óile, please, Háfez Ataullah Abu Ammar Jununike cári do. Óre eri do. Iba honó kosurir bon no, iba nisfaf, iba uggwá masum, ibare dóro ren hoilé añárar fura Rohingyar maa bafore golare zor gorai diye bone. One zehón añáralla bálai sór, aró ekkán ki goró, bálai goró. Ibare ze honó surote zasai gorí sai, ibar hákikot hondilla sai, maincóttun biyu loi, one híbare ki gorí do, release gorí do, ibare free gorí do, ibar sáñti ókkolore free gorí do. Allah pak tabarak wa taala more de onorare endilla Romzan Córifor ruza rakíyore iftarir woktor modé Allah dua kobul goré de woktor modé Amir sáb rahmatullahi, Amir sáb damat barkatuhullah, Abu Ammar Jununillah, endilla muhaddis sáb, Moula Mustak damat barkatuhumullah ki goijjó, dua goijjó. Allah pak tabarak wa taala hítarar moksod kamiyab no óibar age tarare nakam no goríbar lage. Ítarar moksod kamiyab no goríbar age tarare nakam no goríbar lage. Tarare hár cizor modé Allah pak tabarak wa taala kamiyab goríbar lage. Tarar hátor modé tarare waja banaiyóre Allah pak tabarak wa taala añárare añárar hók dibálla buliyóre ki goró, Allar hañsé dua goró. Romzanor modé Allah fottek zonor duare ki goré, kobul goré. Oneyo dua goró, añíyo dua goijjum. Ar bidecót asó de báiyain, ducmon ókkol asé. Ducmonoré bolka dóro onora. Onora ducmonoré bolka dór. Abas di háiyo na ó báiyain ókkol. Zeddur faro heddur abas do. Abu Ammaroré eri dibolla. Hafez Ataullah Abu Ammar Jununire eri do, Bangladecor hókumotor sorkarore ki goró, apil goró, misil goró. Héndilla honó uggwá rudor modé honó ekkán zaga giya goríyore ki goró, tuáñra boi zogói. Buk hortal hoó de, héndilla hortal gorá foribó. Honó aijja yián hujjar bena didde no. Nizamor sáñte, itminanor sáñte, héndilla kaida kanunor sáñte, onora zeddur faro, heddur goríyore théng, ar théng bajaiyore ki goró, kucíc goró, take añárar Amir sábore eri dibálla hoiyé. Allah pak tabarak wa taala ziyán goré, hénnan behétor, خيره وشره من الله تعالى. Allah pak tabarak wa taala ziyán goré, hénnan añárar koumolla buliyore, añáralla buliyore, Rohingya Muslimolla buliyore bálai goríbo, Arkanilla buliyore bálai óibo, hétolla buliyore zeddur faro heddur onora ki goró, kucíc goró, ar théng bajaiyore añárar Amir sábore ki goró, reha gorí dibálla buliyore kucíc goró. Añára yó zeddur fari heddur ki gorír, kucíc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.